Nyob zoo na, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na yom, uas tab tom nrhiav yam tshuaj zoo zoo los kho tus kheej na. Kuv muaj ob peb lo lus los qhia rau nej yom. Txawm nej tsis yuav ntawm kuv los kuj tsis ua cas, ho yuav los kuj zoo tshaj plaws txog ntau xwb na yom. Kuv muab tus a has xawm na yom, a has xawm Chlorpure ntawm no los qhia rau nej hais tias nws pab tau dab tsi na yom. Pab tau rau nej cov muaj mob, mob puas lees qhob thiab mob mob xeeb na yom, nws yuav pab tau rau koj zoo txhua yam li na. Thiab koj muaj mob hlwb na yom, yuav pab tau koj zoo heev li. Yog nej leej twg es xob ua siab deb no ces ho los yuav coj mus siv na yom. Yuav lwm tus lub qhab los kuj tsis ua li cas na yom, yuav ntawm kuv los kuj haj yam zoo rau kuv xwb, kuv muaj lus ua tsaug ntau rau nej na yom. Tsis tag li ntawd na yom, tus Chlorpure ntawm no nws yuav yog ib kooj uas zoo tshaj plaws rau nej na yom. Nws yuav pab tau rau tus neeg uas muaj mob loj loj lawm, nej twb mus kho kho hauv maum los nws tuag tes tuag taw na yom, nws yuav pab tau rau nej txhua lub sij hawm na yom. Tej tus neeg nws twb xa maj zoo li tuag tes tuag taw lawm twb tseem sawv rov qab los thiab. Yuav pab tau rau nej, ua rau nej lub ntsej muag tshiab rov qab tuaj luag tau nrog luag tej ua neej zoo siab kaj lug li ntawd na. Leej twg ho xav hais tias kuv xav yuav mus sim no los ho hu rau kuv tau txhua lub sij hawm na yom. Tsis tag li ntawd na yom, kuv tseem muaj tshuav lub xab npum no nyuam qhuav xaj tau los na, nej cov twb tos tos lawm na yom. Twb kom kuv xa rau nej ob hnub ib tab sis mas thov txim thiab, vim hais tias li cas na yom, vim hais tias ob peb hnub no nws muaj muaj mob yom. Nej pheej cav nej cov mob ces peb twb tsis tau luag tawm rooj li yom, twb tsis tau nqaij noj li na yom, tau zaub noj xwb, noj noj zaub cav zoo nkauj zog tuaj lawm thiab. Es nej leej twg ua xob ua siab deb yom, xav tau xab npum internet mus ntxuav muag, kuv ntxuav hauv rau kuv lub ntsej muag thav qhaub peeb nws zoo zoo nkauj lawm es kuv xav tau mus siv ntxiv los ho hu rau kuv tau txhua lub sij hawm na yom. Kuv nyob rau puag tim Npab Moob xwb os na. Kuv nyob ze ze puag pem toj siab no, nej cov nyob sab ub sab no nej ho xav tau no los hu rau kuv na yom. Tab sis tam sim no muaj muaj mob na yom, muaj ntsis ntshai mob xwb. Xob ua siab deb na yom. Nws tseem tshuav pob kas fes ntawm no yuav pab tau rau koj zoo taub hau cua, zoo txhua yam thiab, nws zoo ntau ntau yam yom, kuv hais tsawg tsawg xwb. Yeej muaj neeg qhia rau nej paub lawm tab sis kuv thov los qhia hais tias kuv muaj thiab, es nej ho los nrog kuv muag los tau, es nej xav yuav kuv cov tshuaj txhua hniav zoo zoo nkauj zoo nraug tso pa kom lawv nco nco yus los ho pab kuv yuav thiab yom. Kuv cov tshuaj txhua hniav kuv tsis muab los ntawm no, es ho pab kuv yuav kas fes thiab na. Es nej ho txhawb nqa kuv thiab yom, es nej mus txhawb txhawb lawv ces tshuav nej tus phooj ywg ruam ruam ntawm no thiab na yom, ces nej kuj los txhawb nqa kuv thiab na li ntawd na yom. Ces ua tsaug ntau rau nej na, nej pom kuv qhov clip video lawm ces thov pab kom like kom share rau kuv thiab na yom. Thiab tsis tag li ntawd pob Chlorpure ntawm no nws yuav pab tau zoo heev li rau tus neeg mob pos lees qhob thiab mob taub hau, mob xeeb, mob ntau ntau yam, kaum ob yam mob nws yeej zoo tag nrho li na. Es nej leej twg ho xob ua siab deb es xav tias xav tau mus siv os no hu rau kuv tau txhua lub sij hawm na yom. Nyob zoo os, bye.